Kuno dino ya, Bubagra sapono kuno dino phalia. Example seble, boto jodi hai ungna nangke hima kok le, tai kuno kok punuk jaknai krida, hai no channel khulogui sai tongo, kok ni bisingo kok sama sib ababa, kok ni details kahamke sia hinke. Video tasnam di butwa. Raj Bari Phalwi rike, Tripurani history kamakha, Raja Phalwi thangsinai. Bubagra nuyung mono Phalwi Hinai saya khoble. Tamo, klaijak no ulo hini se saubo kisa kahamki video nai bujidi. Amoni yak lo se push khaidi. Norokni headline please norokni channel subscribe sonni bagai haiketa laidi nang nungya. Comment no onek sok payo, kaham bo sok payo, hamya bo sok payo. I comment je khlane rok no bo ang hambai ma saro pules ka no. Norok buji thanga na musukene ang tam no tui tini video khlane thangi tongkha. Lai thangnai 19 February Chini Bubagra Raj Bari Phalwi Rinai a rang bai BJP ni 25 MLA painai a kok busuk ko hine ang kaisa video upload khlairika. Aban yang lo kabang mau borok ni janjani opinion laika ingke bo chalaksi bo khari thang sinai baksa bo sawa bo hindi kokhi sawo kok borok se maya ama hairo kabang ba comment mane apsuk pori baya comment ro video log thanai norok orbo ang je pulisang comment pori khnari man norok nukhna baksa bo sawo nang nungge video sunamo baksa basawa subscribe sane bagi video khayo baksa basawa butua nang kamke video sanamya a taku rokna ang kaisa kisikon cha reply renai ang video khaimani main aje 19 February wo rmani main norok saidaman main ani jeta je video ni nahar mungkha je bangla news channel kaha tongo a news je rejakha Bubagra Raj Bari Phalwi Hinai bo sawi awa hini samono seang aba haike awai tongkha Bubagra no laji mungrui to ka hini sango video sanamani norokha tam bujika Bubagra Raj Bari Phalwi Rinai ya ama haike ang video sanam to ka hini norokha bujika ang je video ruma ka ahya do ang video ruma khai mane Bubagra no laji mungrui tongkha bini Raj Bari Phalwi se bo te kobuni party ni leaders no painai hinai norokha bono bujiwi abahike salai toka eka ang samani ka mahaya ang samani hingangkai mane bono u je bangla news je quotidian news channel bono mane lachi mungruwi awai tongkha ni sana thangmani se norokha amahike bujika do ama paikha phadi ingkai tabuk sung surai nani bagai ang norokni bagai tabuk je Bubagra kok samono explain khlane thangi tongo A to Z norok nai tong diplon sim paithok jara Kisa pon skip ta khaiding yakha bujiglak norok naiba naimano ang original video link description ri nai je Bubagra interview namani 16 February wo Chini Bubagra apro but chiri phayako apfungo no bono interview na hari tongphaika phatar hani news reporter inke apro Bubagra no tam hinui sung te pula sakang bono kabang ma question sungka ang aborok no ignore khaika Jeta important ang abon norok ni bagai mention khlaika te abon ang norok na tabuk sai khnari nai puila aje news reporter Bubagra no tamni sungka nai di nung amonole ihi hinimaya phia ini bono question khaika tomung election ulo alliance ngani kok phayo hinai apruwa question khaika eka apro ka Chini Bubagra reply rikha tamni reply rikha khana dei kahamke khel khai dei ang wanchuk tongo Ani party 300 seat ni kisa komungi thangka hinggakai BJP ni 25 to 30 MLA paisinai ini Bubagra saka nung BJP ni MLA paisinai ini aproka news repeater bono phirobi sapiko aproka Bubagra tese bono reply rekha I hinai bo reply rekha Engke hai Bubagra sapi kuwa tangai rang to ek no ble nung tangai ano Phalwi hin borok phalia da borok phal ble ini apro Bubagra saka
Hai dewasa Bubagra sakwa. Ang wancuk tongo. Raj Bari ni kisa suk hano Phalwi BJP ni MLA pai sinai ni bo saka. Tangi ano kanino je news reporter rok Phalnai hi ni bo kisa joli jagi saka. Kok kaisa ke omahai je tribal bor rokai Phalnai general bor roka phaliada ini aprokai bo action khaikya. Hai Chini Bubagra action khaikya. Maharashtra je phaljak mani amo tribal da Karnataka je phaljak mani amo ke ba tribal da Madhya Pradesh je Congress no ya karui BJP no je but Phalwi Rinai amo khai tribal da ini aprokai Bubagra action khaikya aje news reporter no tribal simida phal kubni rajyo khai phalyada Aw, laidi. Chongmari paimani ulo. Laidi. Public sakni party no phalka hingkakai. Lathabai buane. Tomuno constitution solution manya hingkai. Hinai Chini Bubagra phirok mungrekha. Aje chunab astakni aje reporter no. Nodar tabuk srai ingkara sadi. Nor comment box thani comment khlai sadi. Amono norok bujiui comment khaidi bujiatiti comment ta khaidi angbo je Bubagra Raj Bari Phalsinai hini samaya mane norok o video no nai di o je Bangla news channel Bubagra no je bini Raj Bari Phalwi Rinai hinai viral khai tongkha hine angno phungno nai ma se norok khai opposite bujika bote hai bujika norok khai mo channel no norok khai sai toka raja no je bini Raj Bari Phalsi sinai amoya takugrok bukurok mane Bubagra samani hinke mane bo thamji kajagai akok ni jeta jobab remase aji news reporter no tangi norok tribal borno khenrok phaljak nai hema tong hinei bo jobab remase bujikada te aro bo te kaisa kok sawo khel khaidi tomungno nangkhanga kai ang kisasuk jaga Phalwi Rinai hinei bo sawo bo Phalwi Rinai bai tiprani history kamai thangya kisisa jaga Phalwi Rinai bai bo kunino khar thangya Chini Bubagra amsuk thokaiya Chini Bubagra belai maya ganang Chini Bubagra belai khairok nai bo tomungno maya kari khairok nai kari hingkang kai bo tini binnu khuni borok no bo tini candidate dikhamu bo tini binnu khuni borok no bo candidate bo rilia bo nungno na hasidini apruo Chini tibra sarmi bisingo kubangma candidate rok wala laikha candidate seklai baksaba rejander belaikha amo thani baksaba khari thangka kubni party join khlaikha nor khel rakhai awani bagi kok no bujiui norok comment khaidi te kaisa kok Chini Bubagra bo asuno candidate na hamjago hongke botangi na haya bo asuno CM sana hamjago hongke botangi na haya norok saksano correction khaidi awani bagi norok comment khana sakang wansugi norok comment khaidi gasukno norok tini clear khana norok tomuno video no chajagai tonga hangkai Bubagra na hamjagai tonga hangkai like rina tapokdi te o video no manchak share khlaidi te busuk norok bujika comment box thang comment khlai sadi ekoma high related video nai tana mujungi tongo gangai kok borok ni tega na entertainment YouTube channel no subscribe khlai toni jade haine norok next video ma life nai jotana na hambai bye Bubagra ayuk lokthun